Rumah Dinas Kepala Polresta Bogor Kota, Kombes Pol Bismo Teguh Prakoso mengalami kerusakan akibat tertimpa pohon tumbang saat hujan deras dan angin kencang pada Minggu 3 November 2024 sore. Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Bogor Hidayatullah mengonfirmasi tidak ada korban jiwa dalam insiden tersebut. Mengutip Kompas.com, atap rumah dinas rusak akibat tertimpa material pohon yang tumbang. Pohon jambu Jamaika dengan diameter sekira 30 cm dan panjang 8 meter diduga keropos memudahkan pohon tersebut tumbang. Tim BPBD segera melakukan penanganan setelah menerima laporan dan evakuasi pohon tumbang memakan waktu sekira 1 jam. Selain kejadian tersebut, beberapa insiden lain juga dilaporkan di Kota Bogor seperti atap rumah yang ambruk di Kampung Sindang Barang Loji. Tembok rumah juga ambruk di Jalan Ahmad Yani Gang Karet, sementara kejadian telah ditangani dan tidak ada korban jiwa dalam bencana tersebut. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.